Ya hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, kaji 24 kaw na 29. Shaloi Htawma hpe shi tsun ai gaw, Na a layung hpe ladawn nhtawm, ndai kaw bang yu nna, nye a lata hpe yu u. Na a lata ladawn nna, nye a garep hpe mung manaw yu u. N kam hkum rai e, kamsham u, ngu wu ai. Dai rai nna, Htawma htan let shi hpe, Nye a Madu, nye a Karai Kasang rai nga ndai, ngu htan wu ai. Yesu shi hpe tsun ai gaw, Nang ngai hpe mu lu nna sha, kam n ni? N mu timung, kamsham ai ni gaw ngwipyaw shaman chyeju lu ma ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu hkrung rawt sai lam hpe kasa Htawma kamsham ai lam na la lu ga ai. Dai ni nawku hpung gaw kasa Htawma a poi hpe galaw nga ga ai re. Ndai kasa Htawma gaw Madu Yesu a ningma manga hpe shi myi chyaw n mu yang, bai shi a lata hte n hkra yu yang, n rup n tsen nngai, n kamsham nngai, nga ai myit hpe asan sha hpaw tsun ai wa sai lam mung chye lu ga ai. Shaloi Madu Yesu gaw kasa Htawma hpe e n tawn da ai, bai sa wa nna, kasa ni yawng nga nga ai ten hta sa wa nna, Ngwipyaw simsa ai gaw nanhte hte rau nga nga u ga, ngu shakram dat ai shaloi, dai ten Htawma a n rup n tsen ai, n kamsham ai myit ni, hkrit kajawng myit u ang ai lam ni, kamsham ai myit hte n-gun atsam ningnan bai hkam la lu sai rai nga ai. Kasa Htawma gaw bai hkrung rawt sai Madu Yesu hpe e shi hkum nan mu ai ten kaw nna, n kamsham, n rup n tsen ai ga san ni hkoi mat wa ai zawn, anhte marai hkum shagu mung, chyoi pra ai hkum sakramentu hpe nawku daw jau ai a marang e, Madu a kamsham ai nhtoi chyeju gaw anhte a salum kaw na, n kamsham ai lam ni hpe jahkoi manga kau ya lu ai hpe, dai ni na kabu gara shiga hta anhte yawng hpe sadi jaw let ja ja shadum ya nga ai mung rai nga ai.